kachinghon la neli YouTube channel Karbi Sinsap Amo along nangkelang akorte ingjir atum aphan ning aklong pen nangtum aphan kardom pilo. Kardom, pini ilitum pu akhei Klengsarpo Longsing Timung ahin pen ilitum chingki chethan pahenso doponji. Lasi nanglitum thekpon longpo. Pini chingki chethan ponji alamthe lapu helo. La neli YouTube channel along penan Karbi manpeng jutang nanglitum ketheklonglo, phutung, phitung, potung, pitung, itum kosonsi manpeng kacheron, ining kechepangsam, manpeng kechepi koson ma angdeng ilitum penang an nanglitum thekpon longlo. Si pini abangke ong pen phili ilitum kachehang siksak pik, lapen ong pen phili penang atum ning do kachehang lason chedokok atum dopik, lapen ilitum kosonsi kachehang labangso manpeng ilitum pini pu Longsing Timung ahin pensi ilitum chingki than ponpo. Lasi donmarli atum nanglitum nanglangdunnon, pen nanglitum sitame kechok kelele do pusitame nanglitum ahin pensi nangpakeng-unpo pusi ning thelo. Si non chengponpo, nanglangdunnon donmarli atum dei. Kardom. To alangli pu Jersong Timung neliphan isi theni narilo. So alam chingki kethan pu. Ong pen phili kachehang, lapen ong pen phili kachedo. Theni nari. Laso alam lahai lasi. Ong pen phili, ong pen phili kachehang vetlo. Ong pen phili chepachordet atum ta dolo. Lasi kachepachor ke aphi alamlo. Chepachorche aphrang ong pen phili kachepachorche atum ta dolang mati. Lasi ong pen phili, phili apinan lapen ong ta apiso dei. Hapu phili ong apiso dei. Lasi laso abang kosonsi kacheronpo, lasi phili apinan pen pu phili ong pen kosonlo chehang. Labang. Labang ke koson, latum puseroi pu ke dei. Puseroi pu labang ke. Puseroi. Labang puseroi pu dei. Kalang. Lapen puseroi kasi kehang kesiksak nai abang ke neli mathadam neli ta ron lek thudalo. Pen an hantar julo latum ke ladak ke laso angkung along abang ke akur pensi pen an ke ron pachekengdet pusi pupu. Lasi hala phili apinan pen phili ong ke latum ke pu apinan pen pu phili ong ke latum ke puseroi lo. Oh, puseroi lo. Sitame pu phili ong apiso pen lapu ephili le he, ephili apinan he. Pu itum chethanamlo pulo tangte. Kalang. Lasi halaso ateng pen pulo tangte kosonlo chehangpo latum. Pu arloso pen lapu bisar alam nangli phili onglo. Nangpiso lapu nangphili pi apinan hang kosonsi chehangpo. Phili pi apinan ke pu hang le nangpo lake. Phili pi apinan ke pu hang ke pu chok ke lake. Penang atum ke puseroi lo lake. Itum puseroi le pinso abang ta arloso len pen abang ke pini a-ong aduk, a-ong aron ta dokok. Pini akur pen ke ik aron ta dokok. Lasi dak cheplak dak nangkok. Cheplak nangkok. Lake angjar pen non. Angjar non. Lapu kacheplaksi ong lapu. Lake cheplak. Pura jon pen. Ata kachehang keknap tu. Penang atum hang thekthe lason arjupo, elong ta lasonpo arjupo. Lapu henlo. Penang alongpo chokchedet ha mane hem lampo latum ta ha nani akur puri lokpo kachehang ko nani lengtot eti. Laso abang ke choklim kehang aphan abang avedet. Ave. Laso adim along. Ave dak, nangli sibet. Thekdam along koson ma channel. Laso atovar neli matha ateng nangkelanglo lapen ne ta lahason adim tarlip olo, hang olo, man damver, damver, damver tadi lo. Sitame laso adim pen damver avedet. Damver avedet. Ning, ning puta dokok, te puta dokok. Ayat hin mat damver avedet laso adim. La pitung abang ke lasi. Latum ke ron tap ron phru nangkok, pitung pen abang ke. Jasemet non abang ke to la, labang ke chok la kacheron kachebak abang ke. Puthot angkung damthulo nang. Puthot angkung along abang ke neli kemanghu dam alam lapulo isi herak meme kosonsi manpeng chepi haiji ma. Kosonsi ne laphan kehang haipo. Koson pensi ne kehangpo. Laso abang neli manghudet titi. Pen ketherak ketherak meti. A-ong pen aphilipi penang kesar atum pulo. Halaso ahut kopu alang pulo bon. Ong pen aphili kechedosi asomar cha. Lapusi pudam koklo. Lapen oso keme. Lapen, lasi, kethe kere asomar. Sonse chethan. Lasi pudam kok ke labang ke kopu alang pu laso alam. Uni ong alam la aphan lake. Uni delo, kechekak uni delo. Uni delo. Ya uni delo. Lasi. Laso pon lake. Ini dam lake. Lasi to chedodet pen pulo tangte. Phili, ephili apok-et pulo tangte kosonsi hadak elok ini lapen ili abang ke a-ong. Isi alam nangli philipi apok et si van pulo tangte. Kalang lo. Kosonsi nang hadak nangli lok, nangli ni sarpi aphan nangli asopi vandet pen pulo tangte nang ok ni hangvek. Te kosonsi hala kekroiji ma lapen kosonsi hang hai nangli pudam tha. Labang ke adai dokok pu lake. Adai tuvek ningje. Arnam adai lo lake. Lake arleng adai pen abi rat pen habe pinpo tu bisar nangpo adai kali lake. Arnam adai di nangkok pu lake. Aron si dokok lo lake. Pudamlo pulo tangte hala iphili atum ta e-ong lo to. Ta ong paseng dokok lo. Pulo tangte hala elok ini itum hani itum hala nangli bisar alam abang asopi vanpidet pulo tangte hala dak elok ini abang ke kosonsi konatlo atum ong aham po. Lalo alam ke lasi. Hala abang ta, kevan abang ta ong si hang nangpo ma, lok si hang po ma. Hala ta osa si hangpo ma, ong si hangpo lata. To, lahelo labang. Labang chole vanpidet lo to. Vanpidet lo. Ante hala elok ini lo, bisar alam hede. No ilitum menje thanam alam he. Ili vanpidet lo pulo tangte. Pulo tangte halatum abang a-ong konatlo ri ampo. Ong adelo lake. Bisar alam pudamlo ponte ong nihu kachiri do. Osomar atum kopine sodet pulo tangte. A-ong ani long, a-ong ani long. Dawai dar, pine dawai daru pu mane dawai daru alam he. Kalang. Keso pen kechepajokji pulo tangte bisar kendar dam nang. Kendar. Arnam kehang pusta. Malai ni. Bisar alam saran thok long pusta. Anjar hin. Koson lang ili ketirim teram monang manlo pusta kehang ning, kipi ning, kapajir ning koson long. Lahelo, lahelo chokche pu alam ke lahelo. A-ong si avedet pulo tum ke, matha dam pulo tum ke. A-ong avedet pu alok avedet lo. Avedet lo. Betul. Lasi sorong nang laso kachedo che-en angdeng along abang ke therak meme lapen kachehangji aron koson lo ma, manghu meme. Itum Karbi atum kurpo ke eman pen jutkok adim dak helo. Jutkok ima po. Jutkok itum man pen jutkok dak helo. Lasi pudamlo pulo tangte la kertang pu ibon la. Kertang lo. Kertang pule pudam det me. Kertang. Lasi jasemet apok etlo pulo tangte labang chepon chevanvedet si me ma. Philippine. Bisar alam angjar abang choi ma pu ya le. Angjar abang ke Karbi akur form ta chevan, angjar angjur. Angjar abang ke chok he, kachehang sitame lake joi. Joi ke mati. Joi peke peka po. Oi lake. Lasi lapu-an ke tan ongji ma pusi ne matha dam. Lalo, ong pen phili chevan ne tan ong lo. Koson lo. Phili ta avedet lo. Pen a-ong ta avedet lo. Lok ta avedet lo. Pini abang dolo he. Lok avedet lo, pu a-ong ta avedet lo. Chojun ilitum Karbi anim. Rokom. Anim rokom atum ke kopilo. Chojun hu koson lo horhak hangpo. A-ong hem pu horhak vangvek ning. Hangvek ning. Anke pu ili ta hang ning. Hangvek ning. Pu pu ta chehang seroi ke. Kalang. Horhak hor tibuk ra. Tibuk ra. Si pudamlo pulo tangte koson lo ladak therak meme ingring meme dak ason si do. Dak. Koson lo nang hang haipo, koson lo halatum ta hang haipo. Ladak hero apu ta ong ke theklor, pu ta ong ke theklor. Pulo tangte koson lo ke. Dak helo ase arnam adai do pu. Ladak ke lasi arso hangnam be aphrang aphrang ahut ke lasi ladak aphan ke dik arnam adai kipivek ni ya ladak ke. Ong hanghe aphrang te dak ke lok hangvek ni. Athema lok apok pine. Hala ta pu ta a-ong apok pine ong hangvek ya pu ta lok hangvek ni. Lasi laso bisar chengche aphrang aphrang si lasi horbong horthe devek ya dak koi banta leji so lele ke le husi lasi dak ke ong hangnam longle lake. Lok hang, lok hangnam vek ni. Ladak si, lok hangdet si lake ong hangvek ni. Athema lake alok apok pine. Kosonsi kedeng ma? Oh, kosonsi kedeng. Ong men kedeng. Ata kechechak pula. Kechak ke la. Alok apok pine. Alam ila lo. Lasi labang pini ilitum chingki pahenso lo, nanglitum sitame munthi tha lapen koson ma ladak hala puthot neliphan birta nangpithunon, haladak aber nanglitum nangtokondetnon. Kosonsi kecheron chebagi ma nanglitum sitame labang nangpakengdun tha. Lapen nanglitum sitame munthi tha, tarlip tha, arju tha, konat pensi kosonsi keronji ma, laso angkung abang sungpik. Lasi kechoklim kevanji aphan ladak akesung do. Lasi nehin pen choningri abang ke pini chingki than ateng pen pulo tangte apok-et abang ilitum vanvedet si akeme la, ong pen phili apok-et lo pulo tangte labang ilitum vanvedet si akeme la, ahin pensi nehin pen choningrilo, labang isi aker, kertang kosonsi mandetji ason nangnak lo. Ilitum kosonsi kehangpo, kachehang sitame keknap, hapen halatum sitame kosonsi bangso man pen nangkedeng. Lasi bisar kendar along sitame ilitum akesung do, horhak hortibuk tirim teram pu ilitum labang itum chipi chepajir tirim gangdo kono saran thok kono ilitum akesung do ko ili labang. Lasi angjar abang pulo tangte ilitum vanmeji. Lasi donmarli itum pini labangso chingki pahenso abang ke put la-ansi kangtonlo, pen puthot sitame nanglitum thekpon chelong bomji. Lasi ilitum Karbi man pen jutang. Ansose ilitum pangchonang, ansose ilitum kachinghon man pen angthek. La neli YouTube channel Karbi Sinsa Pamulong nangkelang akorte ingjir atum aphan ning aklong pen nanglitum aphan kardom pilo.